GB. Tudi sa GB. Programa na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglegislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan Tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po giraray sa gabos na mga parantabay. Sabado po ngunyan. Pizza 11 na kan Pebrero 2023. Tulong aldaw na sana. Valentine's Day na. Ano, may mga Valentina na kamo. Sabi nga ni kayan, ang Valentine's Day o aldaw kan mga puso, dapat everyday. Bako sa na February 14. Adi. Maray na hapon po sa gabos na mga parantabay kan sa tuyang programa. Tudi sa GB. Albay ahead. Sa pangangenot po ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, kami po nagpapaabot sa endon in pataratarang unyan na pagkahapon. Sabayan kami digdi sa programang ini. And of course, katuwang taman dyan sa 2D Congressional Office. Ang mga staff dyan sa pangangenot ni Justin J. Bolaños, Mondaen, Willie Isplana, and of course, kasabi man dyan si Ian Buena, Dante Magallanes, Nong Dawal, and gabos-gabos na mga reyaon dyan. Kanakaaging Webes Baga, guest taligdi, Sinda Jos Barcelon, si Miss Sugar, buda si Sir James. Bako sa na ito ang primero nilang pag-guest digdi. Sa mga masunod pa, dakul pang opportunity na magiging bisita taligdi Sinda. And of course, yung iba pa, may mga naka-schedule na kitang bisita o guest sa mga masunod na episode kaning programa. Kaya stay put sa nakamo dyan. Ano, nagmirindal na tabi ka mo? Kasubago, nagmirindal ako, mami. Diyan sa may park, diyan sa Moya, sa Banyadero. Ikaw dyan kay mga toro tindahan. Mga pangkabuhayan man. Iba-iba, may mga barbecue,
may lugaw, mami, bulaklak, pandesal, paris. Ayos naman baga. At least yung mga nagtitirinda kaya, nadudugangan lamang ang sendang income, maski padiit-diit sana. Iyan. O sa gabos na lugar na pigabot kan sa tuyang broadcast ang sumuya pong pataratara. Ipangungumusta tabi sa Lambang Saroso sa Indo. Kami naglalaom na kamo okay ba? Okay pa manggiraray. Medyo mariray na ang panahon. Sana dire-diretso na iniot for more than a month. Sige baga subagrat. Adi, di kita nakakapamarakan mga linabahan. So baka lamang iniong pag-init-init, diretso na ini. Dakol po kitang papag-ulay-ulayan digdi sa programang turis sa GB Albay Ahead. Kaya dyan lang kamo. Pertiyo mo niyan merendalan na baduya, adi. Mainit-init na baduya. O biyan itong so turon. Opya. Kaswapo na. Alik kami dyan sa Sarong Mall. Mainit pa sa opya. Minsan. Tigperira kaming pidaso ka ito. Bueno, mga tugang diretso po kitakan sa tuyang mga istorya. Naramdaman tabi nindo so magnitude 7.8 na linog duman sa Turkey and Syria. Talagang makusog ito. Sobra na sa 20,000 katawo ang nagadan. Dalanta sa mga aralangkaw na building duman and iba pa garong naging pulboron. Nagkarurunot sa sobrang kusog ka na linog. Yo? And ngunyan, padagos patabi ang napigigibong search and recovery operation. Tadakulunong patabi ang primero, dakulunon pa o kaya thousands pa ang injured o nagkairirido and dakulong pa ang missing na pigtutubudan na nasa erarom kan mga debris. One time nga ni may bareta baga na may nako ang aki bagong mamundag na aki. Kabit pa so pusod niya duman sa ina niya. Si ina niya gadan. Pero so aki milagrong nakaligtas buhay. Yan, makangurong nirat bagatabi na pangyayari adi. Ngunyan, nangangaipo sa Turkey and Syria nin dagdag na tao pagtarabang tamangan na makua itong mga nagkawarara o nawawara, mabulong itong sa mga nagkarulugada, nagkaerido, matabangan sa mga nakaligtas, etc. etc. Nagkaperang nasyon ang nagpadara na po nin humanitarian team. At mismong so Turkey and Syria, naghagad nin ayuda nin tabang sa ibang nasyon. O tabangi man nindo kami digdi sa araw kaning pangyayari. Kaya nagpadara na duman sa ibang nasyon nin mga team, humanitarian team. Yo?
ang Pilipinas mga ipagnod nagdesisyon na magpadaraman duman nin team, humanitarian team, para mas magtabang man duman sa search and rescue or recovery operation duman sa Turkey. Dalan kay ning nangyaring makusog na linog. And dakulaon pong tabang na ang Bureau of Fire Protection, Bureau of Fire Protection Bicol, igwa po kita duman ki mga ipinadarama ng mga tauhan. Iyo? Anom na mga SAR dogs. Ayam. Search and rescue or recovery dogs. Well-trained ang mga initabi. Ining mga ayam na ni mga Belgian dogs. Sa ining epig-train. O dyan sa kawa-kawa, sa training center kang Bureau of Fire Protection, pig-train ining mga ayam na ini. So, kita tabi ang Bureau of Fire Protection Bicol, igwa po ki nagkaperang mga mga firefighter, mga bumbero, pero sindaan nag-handle kayo ng mga ayam, anom na ayam ang kasabay ninda. Oto na sindangon yan sa Metro Manila. And hopefully sa aga, mabiyahe na sinda pasiring duman sa Turkey. So iba nga ni, ang Bicol pala ngaya, igwa ki mga trained dogs, tayang pala na mga ayam na ayan, iba-iba ang specialty. May sa mga kontrabando, iba man ang training dyan. Sa drugs, iba man ang training dyan. Tapos ining sa mga missing persons, iba man ang training dyan. Tapos iba pa. Kaya mailimbagan nindo, kung may mga operation, ang mga operatives, may mga daradarang ayam, tamakusugon pa malan ang pamarong ka yan. Dugay na ang pamarong kan tao. Di lamang sa gigis, kaya ning mga ayam na ini. Kung ang pag-ororonan, ang pamarong. Yugo-yugon mo yun. Arayoon na, napaparong pa kan mga ayam, kung ang sarong object, may buhay pa o day na. So congratulations tabi sa Bureau of Fire Protection under the leadership of Fire Chief Superintendent Ricardo Perdigon and Fire Senior Superintendent Achilles Santiago sa araw kaining bagay na maging parte sinda kan Philippine delegation duman sa Turkey. Makatabang dakulaon pong opportunity, dakulaon na orgulyo ini na kita nagpadara ki grupo duman para makatabang sa operation duman sa Turkey. Yan, ano? And mind you mga tugang, diyan pa lang sa kawa-kawa, iyan na training center, bakusan na yan para sa mga iyan ang bumbero. Tayan na dyan sa kawa-kawa, satellite training center na yan. The other day nga nagpuo na kayo so Fire Basic Recruit Course. Nagtitrain yan, bako lang mga taga Bicol, may parte kan Visayas.
Region 6, Region 7 o kung arin pa man, digdi na sila nagtitraining, tamas oro arani. Recognize yan ka national headquarters ninda. And aside ka yan, dyan man pig-train ining mga ayam na ini. So sistema pala ninda, pakaogbun pa sana ka ining mga ayam na ini, mga Biljan, Biljan dogs, pakaogbun pa sana palan, kinuana ninda. Tapos, siyempre, sinda na so nagpadakula. Nag-ataman. After perang bulan, pigiling ninda ang potensyal kung pwede isabak sa training. Ining mga ayam na dadaraw naman sa Turkey, mga 1-year-old pa sana labi. Yan. Pero talagang well-trained sinda sa indang gigibon na trabaho. Yan. 21 pala ang ayam dyan na ipinaararom sa sa search and rescue training. Pero anong siya nang una ang pinadaraduman? Siyempre, kasarabay so mga handler kayo ni. And aside ka ito, igwa pa sinda ki kasarabay na manangod sa medical, mga doktor, nurse, o kung ano pa man, and iba pa. Kaya, dakulang papel kaining mga responders kan Bureau of Fire Protection duman sa Turkey. Dakulaw na bagay iyan. Pasalamat sinda sa Department of Foreign Affairs dalanta na-expedite kimaray, na-expedite so proseso kan sendang papeles yung mga travel documents. Na-expedite, siyempre kayo po ninda ki mga travel documents ngaya passport or whatever. Special pati. Special so madali sa proseso takay puan parte kan nagkagwasin da ki coordination sa NDRRMC, sa OCD and sa DFA na maproseso sa papel kaning mga masarabay duman. Madali naidali so proseso ninda. Kaya preparado na sinda pasiring duman sa Turkey. Yan. Dakulaon bagang tabang-tabi ini sa araw kayan. Tas supposedly nag-train sinda kayan. May pigahandaan sinda. And kita man baga, may pigahandaan. Tadig di sa Pilipinas, prone man kita sa mga linog. Minsan baga, kan mga nakaangal daw, may mga linog babagang na-experience kita. And itong pigahandaan nga ning, pigasabi nindang, the big one. So, importante ining mga trained dogs na ni. Ngunya, ma-expose tulo sa mga trained dogs sa ibang nasyon. Duman sa Turkey. All the while, di man easy kan mga nasa Metro Manila nakita digdio, ikaw ki mga trained dogs, mga SAR dogs. Until such time na, ko pala nga dyan sa Bicol, in particular digdi sa Albay, nin mga trained dogs na pwede tang gamiton. That's why yun na ito, tinapso services kan Bureau of Fire Protection na gamiton itong mga trained dogs na ito. Magkakabiyaya man sa mga ayam, pasiring duman sa ibang nasyon, duman matetesting sa indang capability sa paghanap
pagparong, kung may mga buhay pa dumaan sa erar makan mga ragpa, etc. etc. Congratulations, Tabi, sa ano yan, sa Bureau of Fire Protection, sa araw kaya na dakulaon na tabang na may tataota, and andaradara ninda na na pangaran bako siya na Bureau of Fire Protection Bicol kundi Philippine team ang nadaradara ninda. Iyon na ang ninda, iyan ang dadaraw duman sa metro o sa Turkey. Ayan, and dakul pa sinda actually igwa pa nga ni palan ki naka-standby na another batch. If in case igwa pa ki kaipuan, ready sinda. Ready sinda na mag-deploy pa duman. One po, Bureau of Fire Protection Special Rescue Force Bicol K9 Search and Rescue Team bound to Turkey tomorrow, February 12 until March 6 to extend humanitarian assistance and disaster response. Yan. We are so proud of you, mga tugang. Diyan sa Bureau of Fire Protection. Dakol manini pala, no? Na mga kaintraduman. Ayan, ayos baga. Ito digdita. Yan ito digdito mga informasyon. Dakulao na tabang tabi ni. Ayan, okay. Nag-coordinate man sinda sa mga concerned agency tanganing ma-facilitate ang proseso kan mga papeles kan mga miyembros kay ni. Ayan, okay. So, dakulao na tabang tabi ini. Di maugma ka ini si RD Perdigon and Senior Superintendent Achilles Santiago. Tasinda ang nag-initiate man na makapadara ki team an Bicol Bureau of Fire Protection duman sa Turkey. Congratulations, Tabi. And yan. And sabi nga ni kayan, baka so ibang region mag-arog man na mag-train man sinda. Pero kita digdi iguana nainot na yaw na so mga ayam na talagang ipinararom sa rigid training sa search and rescue or recovery operation. Kaya daw one time nahiling ko naman sabi ko nga ni, so mga nakaagi, naggaribo na, anong pigaribo nindo? Susurulda ka mo. Nagigibong o yan ang kulungan kan mga ayam. Tama-training yaki mga ayam digdi. Riyaon dyan sa kawa-kawa. Kan mga nakaagi. Iyo. Ngunyan, siyempre, sa mga ayam, ilulunad sa, sa aeroplano. Nasa cage man ito, siyempre. Baka makabuhi. Baka. Nag-coordinate man sinda kay Kong Joey. Tanganing kung anong tabang man ang pwedeng i-extender. Nagpa-isi sinda na Kong Joey Salceda
So, team kan Bureau of Fire, mapadara kay team duman sa Turkey. Ayan. Ta, aram nindo. Siyempre, dakulaon na tabang man iyan sa mga rayaon duman na nangiipon ng tabang. Iyon man iyan ang concept. Kaya ito, pigaapod tang Team Albay. Yo? So, Team Albay kan panahon ni Kong Joey, husto na sanaan pagtabang kay ito. Ha? Nakan panahon, kita digdi o ginulpi man kita ki mga kalamidad. Bagyo, may linog, landslide, etc. Yo? So, ibang mga region, nagpadara kitabang digdi sa to. Manpower, equipment, gabos, relief goods, pati sa ayan ang evacuation, nagtarabang o sa restoration. Yo? So, bilang pagbalos, igwa magkitang binilog na Team Albay. Na kung may nangyari man sa Luzon, Visayas, and Mindanao, so Team Albay, may narespondi man duman. Nagpadara man kita ki mga tao duman, ayuda financial, gamit, mga manpower, etc. In like manner, araw man kani. Na so Turkey, so Syria, nangaiponin ayuda halay sa ibang nasyon, oto, nagpadaraman kita. Takon in kaso, daman lugod, igwa man ki Rimalaso digdi sa Pilipinas, iyan na ibang nasyon na iyan, mapadaraman kita ba digdi sa to? Kung anong klase? Kwarta? Pundo? Mga tauhan? Ining mga search and rescue team? Etc. etc. Iyan ang sistema. Patarabang-tabang. Yo? So, February 12 hasta March 6. Tulong simana. Tulong simana sinda duman. Yan. Taratao na ka itong mga miyembros kan BFP. Taratao na ito on how to survive. Yan. Bata duman palaan, maliputon duman, nagna-negative ang temperature duman. Oh. Ano daw kung may mga daradara itong winter clothes? Siguro, igwa yan, pasiguro yan. Turod iyan sa mga pigapod tong survival. Halimbawa, mga yan ang so ibang klaseng sapatos, mga steel to or talagang so high cut na sapatos, tapos may bog na mga bado. Pati sa mga ayam, dapat areglado man ang sa ng kamugtakan. Ta baka mabaguan sa temperature duman. Ayan, ano? Ta dipisil na ta. Siyempre, iba man digdian kamugtakan kan panahon ta. At is mareradigdi sa to. Ibabala mo duman. Ibang klase ang temperatura. Taratao na sinda kaya kung papaano maataman itong mga ayam na ito. And of course, yung mga tao, of course. Yan. Taratao na sinda kaya kung papaano makasurvive sinda sa araw kaya ng mga laban. Ano? Okay? 20 minutos po bago mag alas 5, mabalik po kami. An oras hatod sa Indokang. LCC Supermarket treats you with Valentine deals on its spectacular on February 9 to 15. Enjoy a wide selection of gift choices for your loved ones. Enjoy your Valentine shopping at LCC Supermarket Ayala and be serenaded by Hurt Beato on its saxophone on February 13 and First String Acoustic Band Duo on February 14. Lucky shopping couples will be chosen on February 13 and partners in matchy outfits will receive gift bouquets on February 14. Happy Valentine's Day, everyone!
Please like and follow LCC Supermarket's official Facebook and Instagram page for more promo updates. Neozep, ang mabilis sa sipon at lahat ng sintomas nito. Neozep, mabilis, magaling. Phenylephrine HCl, Chlorpheniramine Maleate, Paracetamol Neozep Forte. Maggie Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. Diatabs, basta diarrhea, garantisado ka sa Diatabs. Bilis gaan sa pakiramdam, gaan pa sa bulsa. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Silka Green Papaya Soap, dahil ang tunay na sign ng pagpaputi, kita in as early as 7 days. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Excited. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an ligasiya niya rumdong. Joey? Okay na, sige. So, dire-diretso na pagkatakan sa tuyang mga istorya digi po sa tudi sa GB. Sa pangangenot po ni Congressman Joey Sarte Salceda. Ayan, ano? O sa mga parantabay-tatabi, maray na hapon tabi sa Indugabos. Ayan, happy weekend po. Okay. Sige. Uy, salamat palantabi sa mga nag-atindir duman sa ginibong payout sa mga Fisher Fox dyan sa Rapo-Rapo kanakaaging Domingo. Ayan. Pag tatarabangan kan ako Bicol party list kan opisina ni Kong Joey and DSWD. Ayan, mismong nagduruman sinda sa Rapo-Rapo kanakaaging Sabado para mas na tawan tabangan sa mga para sira ta dyan sa Rapo-Rapo na grabing naapektaran kaitong epekto kan shear line. Buda so yan ang maraot na kamugtakan kan panahon. Yan. Duman sa Rapo-Rapo kanakaaging Domingo. Iyan ang maray. Nagtatarabangan. Aram nindo pa, ano? Ining mga legislador ta, an AKB, ang opisina ni Kong Joey, and iba pa, may pigda-download sindang fundo sa DSWD. Para sa anuman na asistensya. So mga nainirib ninda, mga nadidispone nindang budget duman sa national government, da-download ninda sa DSWD. Tanganing, kung ano man na mga emerhensya, duman makoa. Kaya baga mailing nindo, may agad ngayang medical assistance. Pipasa duman sa DSWD. Yan duman sa budget ninda. Aside kan iba pa man sa mga hospital, igwaman sinda dyan kay mga budget na pigda-download. Para mas pakinabangan kan mga tao. Yan. Sa iba pang mga agencies, igwasin da dyan kay mga pigtataoman na mga pundo. Araw ka ng sistema. Di magayon na nagtatarbangan,
tanganing mas dakol an makinabang. Iyo po. Si Congressman Saldico, pamayokan Appropriations Committee. Si Kong Joey Salceda, Ways and Means. Kumbaga 1 in 2. O di nagtatarabangan sinda para mas makakuha ki budget and iyo man an ipipanao sa mga tao. Iyo yan an sistema. Ano po? Ayan. Kaya mali maganindo, sige-sige aning tupad. Oh. Ang tupad, sige-sige. May budget pa anong pig-download man nga sa dole. Una man nga, ang budget sa dole. Matabangan taman sa mga residentes kan barangay, maski sa laog kiduang simana, igwaman sinda kay 13,000 pesos, makadugang-dugang na lamang sa pangaipo. Yan, ano? Magayon baga pag-araw ka ang permit, tayaning sa mga pangaipo kan mga tao, may tatao, dahil may budget man sana. Iyo? Okay. So, ngaya, maapot ka mo, dakol kinag-aapot, natangaya, ang sakop ni Kong Joey, 2nd District. Iyo? Totoo. Siya ang congressman kan 2nd District. Pero natangaya, may mga program sa 1st, buda 3rd District. Iyo? Si iba nag-iisip. Nag-iisip si iba, natangaya. Nakalampas sa boundary na dapat ngaya sa 2nd District. Sa 2nd District sa nangaya. May rason pala niyan. Kung natatasiring. Bako sa pag-isip na garo ngaya preparasyon para sa masunod na perilian. Bako man po. Bako man. Naisiyan ta na dakul ang budget na yaon sa district office. Iyo? Kung ngaya ini na budget na ini masarum na ang 2nd District, sobra pa. Sobra pa. Kaipuan ngayang, alimbawa, may budget kang 500 million pesos. Iyo? 500 million pesos. Kung anong klaseng asistensya o programa. Sobra pa. In 1 year time yan, So, nasarum na so 2nd District. May sobra pa. Dapat magamit ito sa iba. Otherwise, pag nagamit itong budget na ito, mabalik ito sa national government. Di kanugon pigparaingowa na makadisponir di magagamiton. Kaya yan, may mga programa na naiimplementar sa 1st and 3rd District. Yan. Otherwise, kung di gagamiton, kanugon nga ni, ibabalik ito naman sa national government. Yan tabi ang sistema. No? Kaya di ko magnalas na ngaya may mga programa si Kong Joey sa 1st and sa 3rd.
Araw kayan. May so budget nga ni digi sa second, haros, day man nauubos. So, pakinabangan na lamang kanimang distrito. Kaya baga, kaya may patupad si Kong sa Pulangi. Third district ito. O kung siya nabanwaan dyan. May patraining sa TESDA si Kong dyan nga sa Malilipot or Bakakay or somewhere else. Ayan, tayo nga na yan ang sistema na dapat magamit so budget. Pigmo-monitor man yan. O ika nga may tada ka pang araw kayo ni. O dapat magamit iyan kung saan na mga lugar. Tanganing, pagtapos kan taon, sa budget na alokado, unin na sa nangyan tada. Okay na yan. Pero kung dako laong pang budget an tada sa imo, natataday mo ginamit iyan. Anong ginibon nindo dyan? Iyan an pahit. Kaya, di ko magalas kung natata igwa ki mga programa si Kong Joey na naimplementar sa nagkaparang lugar dyan sa first asin sa third district apwera digdi sa second district na iyo ang sa iyang nasasakupan. Ligaspi, Daraga, Kamalig, Rapo-Rapo, maan nito. Iyo. Kung ano-ano pang mga project. Igwa man si Kong Joey Salceda na pigda-download sa second district engineering office. Iyo man nag-iimplementar kan mga sa infra. Iyo ang sistema. Under Engineer Warren Azotea, siya man nag-implementar kan mga info project. Pero, so mga nagkukonsigir man iyan na budget ni Congressman Salceda. Apera kan share kan opisina hali sa region or sa national government. Iya po. So, ayan ang mga sitwasyon. Mapagalo ng una nindo, mapagalo ng pag-disponil kay budget. Kung maluluya ka duman sa itaas, kulang ang koneksyon mo, Iyan. Di ka makakadali. Di ka makakadali. Iyo. Kaya mag-austura sana ang pagdisponer ni Congressman Joey nin pundo apera kan sa iyang sakop na distrito pati sa national government nagdidisponer siya nin pundo. Iyo ang trabaho niya duman sa Kongreso, Ways and Means. Kung paano mapadakol ang koleksyon tanin buwis na magagamit sa implementasyon kan sa tuyang mga programa kan presenting administrasyon. Iyo yan po ang pahit. Iyo. Kaya minsan seldom na nakakauli siya digdi because grabe ang trabaho duman sa Manila. Grabe ang trabaho duman sa Manila.
Ayo. And apera ka yan, siyempre, dakulon pa ang trabaho niya sa Kamara de Representantes. Ang pag-iisip kung ano ang mga legislasyon na kaipuan ipasar duman sa Kamara de Representantes. Iyo bagaan sa mga trabaho niya mag-legislate of local concern and national concern. Lalo na manunungod sa lado nin ekonomiya na iyo ang sa iyang expertise. Iyo po. Ayan, Okay. So, apera kayan, siyempre, kung ano-ano pang mga trabaho na totorol sa iya, kan Malacanang, ayo bagaan, mapagkalon baga, ayan, okay. So anyway, bago kita magtapos mga ipagngod, sa mga masunod na episode kaining programa tabi, may mga makakauron kita na mga persona na maging guest na digdi sa programa. Tanganing maaputa man sinda kung ano naman ang sendang mga pigigaribo sa sendang kinakaputan na posisyon. Iyo, yan ang may mga schedule kita. Apera kan mga programa kan tudi. Dakulo sa na dyan ang programa kan tudi. One time nagpasiring ako dyan sa opisina. Nakapot-apot ako. Dakulo ki aramayunon pati nagpaka-pila na duman sa luwas. Nag-aragad ki kung ano-anong klase nin tabang. Ato parang kung nga pala naman si classmate, si Ingoy Madrideo, one time, na may pig-anap ako duman, guro, nabusisan ako, parailing ko man siya. Ika nga si Edwin, sabi ko, iyo boss, ika niya ako, bago midbid ka, kabats ka sa high school, iyo nga. Oo. Nga ako, anong tuyo mo digdi? Magad nga ako para sa tupad, sa mga gamit. Nga ako, anong nampait mo niyan? Ako na ngayon, kapitan kan Baskaran, Daraga. O niya ako, iyo. Nailing mo na nga niya ako yan. Di kita nagkatuparan. Dahil pa mangya ako na aloy, kasi ang top nature kagawad. So, Kapitan Duman, si Julius Duran, nagkandidato bagang municipal councilor, hanggang na. So, bakanti siya pagiging kapitan, siya top na chair, si Ingoy na Madrideo, siya nag-asumir. Siya ngunyan ang kapitan dyan sa Baskaran. Besa na nga niya ako, classmate, na mga saro, mag-telepon-tipon kita. Ay na, iyo nga yan. Kumusta ko ngayon si kabarangay mo? Ako si Sai. Si Moises ngayang Loresto. Ay niya ko, kagawad sa muya. O iyo nga yan. Siya pa niya ko, si Chudoro Cha. Mga kaklase may kan high school, diyan sa Bicol University. Rumdum pa, may isa niya ko, ma-reunion naman niya ko sa grupo. Mag-attender ka. Iyo nga, paisiyo mo na siya nangyay ako. Ayan, ayos pag at di sa tipo, sa luwas, magkakataruparan mo sa mga long-lost friends. So, sa mga masunod tabing episode kaning sa tuyang programa, dakol kitang mga papag-urulay-ulayan pa, digdi sa programa. Kaya mag-antabay siya na tabi ka mo. So again, pasalamat kita tabi, Gararay, sa opisina ni Congressman Joey Sarte Salceda.
Ang opisina tabi ninda makukuha dyan sa ground floor kan Ninong's Hotel. Ang pangsanakan Robinson's Supermarket. Bako duman sa Rizal Street, digi ka mo sa anong kalye yan? Governor Locsin yan? Ang duman sa kataning kan Ninong's Hotel, yaon dyan ang opisina kan Albay 2D. Iyo? Kung ano ang sa indo mga concern, pwede ka mo magdiyan tabi. Dakol ki mga mabubuot na mga staff na yaon dyan willing na mag-assist tabi sa indo. Iyo tabi. So, with that mga tugang napaaram mo na tabi kita digdi sa tuyang programa. And again, congratulations sa Bureau of Fire Protection for sending a humanitarian team in Turkey. Congratulations tabi, and dakulang orgulyo iyan kan Bicol na kita makapadara ki grupo duman sa Turkey. And of course kan gobyerno. At least sa indang mga pig-train na mga ayam, oto mapapasabak na duman sa Turkey. Iyo tabi. And dakol pang mga updates kita, baka one of these days makaagad kita ki mga update kung ano na ang progress report duman sa Turkey. May mga connection kitang na build up na matao sa tuya ki mga updates. Iyo? Salamat na maray tabi, and good afternoon. Sa indung nadangog ang programang Tudi sa